993 сылтан Тыыллыма орто оскуолатыгар Сардаҥа драматическай куруһуок арыллан айар үлэтин саҕалаабыта. Куруһуок күн бүгүҥҥэ диэри тиһигин быспакка үлэлиир. Манна оҕоҕо кыра сааһыттан төрөөбүт дойдутун, олорон, үлэлээн ааспыт улуу дьоннорун историятын үөрэтии буолар. 2001 сылтан бу сүдү улуу дьоннорго ааттарын үйэтитиигэ аналлаах проегынан үлэлэр саҕаламмыттара. Улуус сэттэ оскуолатыттан драм коллективтара кэлэн конкурска үөрэнэр оскуолаларын аатын сүгэр улуу дьоннорун, кинилэр олорон ааспыт олохторун, сүдү кылааттаах үлэлэрин сыанаҕа дириҥэтэн көрдөрдүлэр. Биһиги мэҥэлэр киэҥ туттар дьоммутун ааттарын үйэтитии, ааттарын сырдатыы буолар, оннуттан оҕоҕо кэлэр кэнэҕэски ыччаттарбытыгар тириэрдии буолар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 2019 сылтан иитии концепцията оҥоһуллан бырагыраамата таҥыллан үлэҕэ киириэхтээх. Онно биир сүрүн хайысханан оҕону патриотическай тыыҥҥа иитии, төрөөбүт дойдуларын, дьонун-сэргэтин төһө үчүгдүк билэр, киэн туттар, кинилэр суолларынан сатаан табыгастаахтык хаамар дьону бэлэмнээн таһаарыыга туһуланар. Биир өттүнэн ылан көрдөхпүтүнэ, театрализация бу киһи хайда быһыылаахтык сайдан кэлбитэ буолуой, кини хайда быһыылаахтык толкуйдаабыта буолуой, үлэҕэ-хамнаска ханнык сүрүн сүрүн ньыманы туһанан үлэлээбитэ-хамсаабыта буолуой диэн оттон оҕо оонньоон көрдөҕүнэ ордук табыгастаахтык ылынар дии саныыбыт. Тыыллыма орто оскуолатын үөрэнээччилэрин туруорууларынан үөрэх сайдыы төрдө, Саха Республикатын биллиилээх государственнай уонна политическай деятелэ, 14 сыл устата обком бастакы секретарынан үлэлээбит, Саха Республикатын социально-экономическай сайдыытын бигэтик сайыннарбыт Семен Захарович Борисов туһунан испиктээкили көрдөрдүлэр. Семен Захарович Борисов оруолун Тыыллыма орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Николай Шишигин толордо. Биир ый турурдубут, олус ыарахан эбит. Мин спектакльга Семен Захарович Борисов оруолун олус ыарахан эбит. Сүдү дьон ситиһиитэ нэһилиэк дьонун-сэргэтин кынаттыыр. Бу спектакльлэргэ оҕолор оруолларыгар киирэн, дьиҥ олох түгэннэрин таарыйан, улуу дьоннор олорон, үлэлээн ааспыт кэмнэрин ойуулаан көрөн, уус-уран айымньыны түргэнник, дөбөҥнүк ылсыһар. Саҥа күн биэриигэ анаан Мэҥэ Хаҥаластан Гульнара Лукманова, Александр Шадрин.